Yo, what's up? For today's video, guys, nasiring hira maghimo daw ako hin daily vlog. Sige, ta-try ko. Pamati na la kamo ha, ayaw kamo kiwi. Matikang kita didi han pangaon. An amon sura didi labtinaw, karasa. Salamat, Hap, han pagluto. Katima ko madi ako didi han akon gaysano. Ambot ano ito an akon gikikwininta. Tapos, namili na ako han akon bado. Amo ini makuri yana. Tungod han kadamo han bado, nasiring la gihap nga waray na gisusul-ot. Ayaw na kita dida kay makakita kamo han akon mga bado nga waray pilo-pilo. Bumawas anay ako kay may napalit, yawat na la iton halin. Pamugas-bugas na inin aton. So, balik kita ngadi sulod, mura-make-upan ta anay. Pulbo gad la ini ginagmay, ngan papula-pulahan, bag-ong buriyas, tapos lipstick, ginagmay. Adi, malakat na ako. Agoy, por bista, damo ini naagi, damo ini naringasa, ini nagbo-voice over kita. May-adi malunggay pandesal, may-adi may nagpipinamukpok. Nasiring hira nga mag-daily vlog kuno ako, kay sayang la iton akon paglinaog. Kay pirmi ako naglilinakat. Actually, tikadto ako yana ha may downtown. Diri ka dudog harumamay inin pag-daily vlog kay baga kita hinin buang, malusad naman, mabutang naman han tripod, masulod naman, magawas naman, baga kita hinin, ay nala. Ito na akon mga lakat, akon ito ginsusurat kay nakakalimot ako. Maaram ka naman hin lagas-lagas na. Yana ako ngadi kay para magpalit ako, mapalit anay ako han akon para kape. Tapos, madiretso na ako ngadto anay ako han Land Bank, an syahan ko nga lakat. Pero, bangin ka makasiring nga damo na akon kwarta ha, diri na ako, gisugol la ako. Kikitaon naton kon maka-video kita didi ha bangko kay bawal baya an cellphone basta ada may sulod. May dagko ko liwat igduduhol liwat kan Ate Odette nga gamay nga pasalubong, tikang pa ito Cebu. Ma-expired na la, waray pa kakuha ni Kuya, pero bista dinhi nga mga pulis lagi. Pirmi urhi. Pakita ko la ha iyo an akon mahusay nga sister-in-law, amo ini hi Ate Odette. Kakulop kasi dida na ako, so an akon yana pagbalik na la. So madali na la transaction. Makadto na liwat ako yana ha may PNB. May-ada ko la didto liwat bubuhaton nga ginagmay. Adi naman gihap didi an akon patod nga mahusay, pakita ko gihap ha iyo. Amo ini hi Rosette Otan. Siyempre, pakita ko gihap an bida. Ako baya na-edit, ako baya na-voice over, kakapoy na la paghinakan. Katapos dida an akon transaction, pagbalik ko ha may sarakyan, may-ada nagmiminaupay dida. Adi kuno, "Hi, hello, hi, hello." Matikadto na gihap ako yana ha may Tops kay may-ada ko mga pirik-apon nga items. Tapos, diretso na uli, adto na ako makaon para han paniudto. Pagka alas 3, pipick-upon ko hi Lily ngadto ira school na liwat. Ngan adi ako maagi didi ha may Tagiktik kay may-ada ko papaliton nga mga soft drinks. Pero may-ada ako nakatapon na dako nga truck nga basura. So, backing, backing, day, backing, balik ngadto kon diin ka umagi. Didto na la ako ha may Kaluyo maagi na liwat nga kalsada. Amo la in makuri dinhi nga aragian kay masikip han duro. Adi pa an mga pedicab, nagtatambay. Ikaw na la talaga an ma-adjust. So, adi na ako school nira Lily. Purbistad na paglakat ha balay, hin kahahamot. Pag-uli, pagsakob han sarakyan, agoy, hin kaangtod na la. Didi gihap ako umagi ha may Tagiktik kay mapalit ako han soft drinks. Amo in ako mga pinamalit. So, buwas naman. Thank you for watching.